pas de ton gâteau? Merci. Tu crois que ça plaira à Léa? Bah, t'as qu'à aller lui donner, tu verras bien. T'es sur ma route, le gnome. C'est quoi ça? Ridicule. Rends-le-moi. Tiens, le v'là. Arrête d'embêter mon copain. Y'a un problème, le microbe? T'inquiète, un jour il finira par le payer. Ça te dit de venir jouer à la console à la maison? Même si je te montre ça? Waouh, Princesse Melba 3, trop bien! Tu vas goûter au pouvoir du grand orconsou! Je vais mourir! T'as qu'à faire carré rond, losange, oh oh! Ça fait un super méga combo de la mort! Tu vas devoir sauver le royaume tout seul. Même pas peur. Tous les boss ont un point faible. Regarde, il suffit de sauter sur sa tête. Waouh, vas-y, il a presque plus de barre de vie. Non, je suis battu. Ouais, Jojo, t'es trop fort aux jeux vidéo. Bravo, mon chevalier. Si j'étais aussi fort dans la vie que dans les jeux vidéo, j'aurais donné mon dessin à Léa. Oh. Je veux que ma vie et celle de Jojo soient aussi simples que dans un jeu vidéo. Oh. Hein? Tom? Pourquoi on est habillé comme dans Princesse Melba 3? Mais qu'est-ce que c'est que ça? On dirait une barre de vie. Et elle est où la télé? On est bloqué dans la télé. Ah, je sais. J'étais en train de jouer, il y a eu un éclair et bang. On a été téléporté dans le jeu. Pauvre chevalier, délivrez-moi. Niveau 1. Oh non, Victor est devenu Gorgonzoul. Relâche Léa. Enfin, s'il te plaît. Tu me fais rire, le gnome. Viens la chercher dans mon donjon. Waouh, j'ai des super pouvoirs. T'as vu ça, Tom? Attention. T'inquiète, je crois savoir ce qu'il faut faire. Trop fort, Jojo. Il est super, ce jeu. On fait quoi maintenant? Je crois qu'il faut aller à l'école. Oh non, en fait, il est trop nul. Niveau 2. À toi de jouer, Tom. Ça doit sûrement servir à quelque chose. Regarde, hein? Allons-y. Niveau 3. Oh, c'est mauvais signe, ce genre de musique. Hein? C'est le héros carnaval et puis...
quoi le plan là? C'est pas du jeu, il est deux fois plus flippant qu'en vrai. Mais tu vas pas abandonner Léa? Tu crois qu'on peut faire demi-tour? C'est ça! Faites demi-tour, bande de mouviettes! Et si vous changez d'avis, je serai dans mon donjon! Tu vois, on pourra jamais le rattraper! Allez, on rentre! Mais Jojo, si on finit pas cette partie, on va rester bloqué dans le jeu! Oh, si seulement j'avais la baguette! Oh mais... Bien joué, Tom! Qu'est-ce qu'on va faire avec des sangliers? Je vous laisse faire connaissance. Allez, salut la compagnie. Au secours, aidez-moi! On n'a pas le choix, faut vaincre ce boss pour passer. Allez, viens! Tom? Tire des lasers! Merci, Jojo! Je vous attends là-haut, les microbes! Dernier niveau! Délivrez-moi de cet affreux méchant! T'inquiète pas, Léa, j'arrive! Mon pouvoir est bien trop grand, bande de moucherons! Il faut qu'on récupère le sceptre! D'accord, tu t'occupes de lui et moi je le prends à revers! Oh, hey, mais tu pourrais attendre deux secondes quand même! Jojo, tu peux te dépêcher, il me reste plus qu'une vie là. Vas-y Jojo, finis-le. Je suis battu. Ça fait bien qu'il finit bien, je suis tellement heureuse. Allez, viens, Jojo, on va enfin pouvoir rentrer. Je veux pas rentrer. Ici, personne me prend mon dessin. Je peux me défendre contre les grands et Léa est amoureuse de moi. Mais c'est qu'un jeu, Jojo, ça remplace pas la vie. Je préfère encore le jeu. Non! C'est trop tard. Je pourrais rester ici pour toujours. Tu voudrais rester ici pour toujours, c'est bien ça, avec Léa? Tu penses pouvoir m'en empêcher? Non, mais demande-lui ce qu'elle en pense. Demande-lui sa date d'anniversaire. C'est quoi ta date d'anniversaire? Tout est bien qui finit bien, je suis tellement heureuse. Tout est bien qui finit bien, je suis tellement heureuse. La Léa d'ici t'aime sûrement, mais c'est pas la vraie Léa. Rien n'est vrai ici. Tu veux vraiment rester plutôt que de rentrer chez nous? Oh. Wow! C'est le meilleur jeu auquel j'ai joué de toute ma vie! Ouais, carrément! C'est quoi ce bug? Imagine que t'es aussi courageux que dans Princesse Melba 3. Vas-y, sans réfléchir. T'es encore sur mon chemin, Minus. Quoi? Tu vas le regretter. Eh oh, Victor. Je crois plutôt que c'est toi qui vas le regretter. Maman! Tiens, Léa. Ah, c'est moi.
en Princesse Melba? Tu connais ce jeu? Bien sûr, je l'ai à la maison. Ça te dit de venir faire une partie? Carrément. C'est vrai, papa! Tu sais plonger! La tête la première! J'ai été champion de plongeon dans la boue! Ben, il est pas transparent, le champion! Il y en a qui bronzent, je te signale! Tu serais capable de sauter d'aussi haut, mon Grégory Chou? Évidemment! Ben alors, qu'est-ce que t'attends pour nous faire une démonstration? Allez, vas-y, champion! On te regarde! Dégommage de gnome! Non, mais ça va pas! C'est pas de ma faute si tu nages comme une enclume. Mais maman, j'ai l'air d'un bébé avec! Oh, tu as raison, mon Tominou. Les canards, c'est plus de ton âge. Salut, Tom. Jolis tes brassards. T'apprends à nager? Je sais nager, moi. Je montrais juste à Jojo comment les enfiler et qu'il ne fallait pas oublier de les regonfler de temps en temps. Pathétique. Tu viens, Sophia? On va voir les autres. Ah, c'est trop mignon. Sophia, je ferai tout pour toi. Tom, tu me chronomètres? Ouais, ouais. Passez devant, je vous en prie. Oui, j'ai mangé il y a moins de 2 heures. Quelqu'un veut faire la course? Allez, je vous laisse 10 mètres d'avance. T'as qu'à demander à mon petit frère. Il est hyper fort. Tom, Tom, toi qui nages comme un dauphin, tu veux pas faire la course contre Léo? Oui, mais c'est que là, j'ai pas mon slip de compète. C'est pas équitable. Ah, dommage, j'aurais bien aimé te voir nager. La crevette. Sophia, c'est un trop gros poisson pour toi. N'importe quoi. C'est bizarre, je ne vois plus Grégor. Il est sûrement caché dans un coin, mort de trouille. Plus rapide qu'une torpille, plus agile qu'une anguille, je veux nager comme un poisson. Toujours prêt pour une course? Dans le grand bain? T'es sûr que t'as pied? Pas besoin d'avoir pied pour arriver premier. Qu'est-ce qui te prend? Compte pas sur moi pour te repêcher au fond de la piscine. À vos marques, prêts, partez! Allez les garçons, allez, allez, allez! J'avais pas dit que ton frère était champion. Bravo la sardine, t'as fait beaucoup de progrès depuis tout à l'heure. C'est vraiment magique. Waouh, t'es super rapide. Bravo. Oh, c'est rien. Comme j'étais pas échauffée, j'ai pas forcé. Et en plus, il a de l'humour. Tu viens, Tom, j'offre une glace au vainqueur. Carrément. Ah, le voilà, Grégor! Je sens qu'on va bien se marrer.
Attends, mon Grégory Chou, je vais t'aider. Oh non. Tiens, Tom. Oh, merci, Sophia. Kin... On se baigne? Non, allez-y, je vais bronzer un peu. Tu me mettrais de la crème dans le dos, Tom? Oui, j'arrive. Ça t'embêterait de venir? Il fait trop froid dehors, j'ai peur du choc thermique. Toi aussi, t'as une sœur. C'est fou ce qu'on a comme point commun. Dis-moi, comment tu fais pour nager aussi bien? J'ai été recueillie par une famille de dauphins quand j'étais bébé. Ils m'ont tout appris. Dans l'océan, t'as pas le choix, c'est nager ou être mangé. Tom, je peux te dire un secret? Hé, hey, je suis pas un poisson. tu disais... Tom, j'ai fait des super progrès. Je sais mettre la tête sous l'eau, regarde. Il est trop mignon, ton copain. Jojo, je parle avec une grande, là. Ok, ok. Bon, ben, je vais vous laisser entre grands. Alors, qu'est-ce que tu voulais me dire? Tu me jures de pas le répéter, hein? En fait... je sais pas nager. C'était ça ton secret? Mais c'est pas grave ça, tu t'en fiches de ce que pensent les autres. Ah. Allez viens Sophia, on va faire du toboggan. Oh... Je suis tobogophobe, j'ai la phobie des toboggans. Sérieux, Sophia? Viens, elle glisse super bien. T'arrêtes de nous suivre maintenant. Non, il faut que je vienne, mais c'est un secret. J'ai pas le temps pour les devinettes à deux balles. Petite sirène, avec toi on n'est jamais déçu. Je parie que c'est pour bluffer Sophia. Oh le naze! Tu peux prendre la baguette, ça urge! Qu'est-ce que tu me donnes en échange? Ma main à couper qui saute pas. Oh, mon Grégory Chou n'a peur de rien. Je peux pas descendre. Je vais me noyer. Allez, vas-y. Tu es mon sauveur, Tom. Avec moi, tu risques rien. Oh,
Tom. Oh, bravo, mon Grégory Chou, je savais que t'allais y arriver. Elle est où, Sophia? Mon sauveur. Petits affamés, j'espère que tout le monde a fait sa toilette. Dents brossées, haleine mentholée. Ouais. Un peu de savon aurait suffi. C'est bon, vous pouvez y aller. Hé, hey, laissez-moi des tartines, les gars. Carton jaune, on ne plaisante pas avec l'hygiène. À la douche, illico. De toute façon, ça sert à rien. Je vais m'en salir. Il faudra que je prenne une autre douche. Tant pis pour les tortilles. Alors, cette douche, c'est pour aujourd'hui ou pour demain? C'est bon, les loulous, la digestion est terminée. Tous au lac! Et Brian, on l'attend pas? Pas question! Avec sa crasse, il risquerait de polluer le lac! Les gars, vous ne devinerez jamais! Il m'est arrivé un truc vraiment génial! Les douches étaient bouchées? Non! J'ai sauvé la vie du Flapacha! Ça va, arrête de nous raconter des bobards! Mais je vous jure que c'est vrai! Lisa, tu me crois, toi? Cette fois-ci, c'est carton rouge! L'état de ta cabane est aussi lamentable que celui de ton pantalon! Inspection dans une heure! Et je veux que les chaussettes soient rangées par paire et par couleur! Il exagère. C'est pas si sale. Génial, elle a encore du goût. Je la garde pour plus tard. Bon, comment je vais m'y prendre? Et voilà, affaire réglée. La vie, c'est fait pour s'éclater, pas pour ranger. C'est bien fait. Fallait que je finisse de vous raconter comment j'ai sauvé le Flapacha. Arrête tes salades, viens plutôt te baigner, Brian. C'est pas des salades. Les filles, faut que je vous raconte un truc incroyable qui m'est arrivé. Désolée, mais là on est super occupés. Alors toi et tes blagues nulles, salut. Brian, pas la peine.
peine de te cacher. Tu ne fais que retarder l'inévitable. Alors, vous vous êtes bien amusé pendant que j'essayais d'éviter Hippolyte? Je voudrais pas l'écouter et prendre une douche, parce que des fois, j'ai l'impression de dormir dans une usine à fromage. Oh, ça va, hein. T'as qu'à dormir chez les jumelles si t'es sensible des narines. Disons que tu pourrais penser un peu aux copains et te laver de temps en temps. Les pieds, déjà, ça sera un bon début, non? C'est bon, tu peux te montrer. Hippolyte n'est pas là. Tu sens pas comme une odeur bizarre? Carrément! Comme un mélange de vieux champignons et de poubelles! C'est vraiment plus vivable. Bah quoi? Ça va, j'ai compris. Si personne peut m'accepter comme je suis, je préfère encore manger dans ma cabane. Hein. Brian, attends! Mets pas des miettes partout, j'ai pas envie d'avoir des fourmis en plus! C'est fou! J'arrive même à le sentir quand il est plus là! Je pense que l'odeur ne vient pas que de Brian. T'avais raison, plus on s'enfonce dans la forêt, plus ça sent fort! Oui, on est sur la bonne voie. Comme Brian. Justement, ça te rappelle rien? On dirait sa chambre, mais en plus grand. Le scoop! Le flap à chat fait du skate! Et il ne range plus sa chambre. Exactement comme Brian. Tu veux dire que le flap à chat l'a pris comme modèle? Mais pourquoi? J'ai sauvé la vie du flap à chat! Parce que Brian lui a vraiment sauvé la vie. Et depuis, le flap à chat fait tout ce qu'il fait. C'est pour ça qu'il ne se lave plus et qu'il laisse la forêt en désordre. Je crois qu'il est temps que les choses rentrent dans l'ordre. Le flap à chat nous écoutera jamais. Il est devenu bien trop fan de Brian. Justement, c'est lui qui va donner le bon exemple au flap à chat. Ah, mais qu'est-ce que ça pue! C'est de pire en pire! Brian, je finirai bien par te mettre la main dessus. Et que tu le veuilles ou non, tu prendras ta douche. Ça va? Bof, tout le monde m'évite. Mais ça n'a pas d'importance, puisque vous êtes là. Alors, vous voulez faire quoi? Un petit foot? On n'est pas venu pour ça, non. C'est au sujet de ton histoire avec le flap à chat. Vous me croyez? Génial! Oui, on te croit, mais il y a un problème. Depuis que tu l'as sauvé, le flap à chat s'est mis à t'imiter. En même temps, c'est un peu normal. Je suis tellement cool. Il a aussi arrêté de se laver et ne prend plus soin du tout de la forêt. L'odeur qu'on sent depuis ce matin, c'est celle du flap à chat. Et alors? Personne ne peut le forcer à se laver. Ah, et j'oubliais. Il t'admire tellement qu'il a commencé à t'emprunter quelques trucs. Oh non! Ma planche préférée! Ah, j'ai hâte de le voir jouer avec ta console, hein. Brian, on a vraiment besoin de toi. Il faut que tu lui montres le bon exemple. Ok, ok, j'ai compris. Je montre à tout le monde ce que j'ai dans le ventre. Brosse. Shampoing. Attention les gars, ça va briller. Waouh! Waouh!
Merci, Brian. T'es vraiment le plus cool des copains. Le voilà, le responsable de cette puanteur. Regardez l'état de sa chambre. Je la trouve très bien rangée, cette chambre, moi. Hein? Oh, c'est... C'est formidable. Brian, carton d'or. Hein? Le flap à chat prend son bain. Bien joué, Brian. Le flap à chat est redevenu lui-même. En fait, je voulais juste que le flap à chat arrête de me copier. Je compte pas me laver avant un siècle. Brian, on t'aime comme tu es. Pas la peine d'essayer de changer. Et c'est valable pour toi aussi, flap à chat. Waouh, trop classe. Merci, mon pote. Je vais t'offrir un super reportage. Brian, le beau gosse, assure un max avec le skate du flap à chat. Démonstration gratuite pour tout le monde.